Venaat ja hoeet assalamua aleikum. Sä tahat nähä kust mä tulen? Tule hyppä sinne alla, ei ole nähä sit kynkkart. Sata kohta pole kaardille märkint ykski trykla. Kui sa ei tule vaba tahtlikult su alla lykkän. Oleme üksteisest kaugel nagu tiivet on kuudis. Teades üksteise teele vaid alla käimise marsruudil. Mistõttu see paik kasvatas mus agressiivse natuuri. Õpetas kuidas haarata relva kiirelt kabuurist. Ma jagan inimklassid inimrassid leerideks. Et teaksid mida teeksime siin all vee nimel. Näeksid seda millest loed enne. No seepides, kuidas leekides põletakse põhja seesmiselt. Siin pole verised teemandid, vaid tühjad rahakotid. Siin motiivid varguseks on vesi ja makaronid. Siin jooksed jalad poris politseiga maratoni. Ärge mõistke hukka, mida te mõista ei taha, rotid. Siin suurem tõenäosus surra politsei padunist. Kui artisti või tänava päti kalibri läbi hagulis. Siin iga mees on isandata samurai samuti. Sest siin kandis kui sajab, siis on paduvihm. Siin ei kasva üles politsei ja aristokraadid. Vaid artistoplaadil, kes ennast pani portaali. Või indiviid, kes oma kreedoks on valinud Korani sõber. Asi on kandis, mis nadi on kaardil. See on seal, kus toimunu jääb avatust peitu. Seal, kus ellu jäämiseks käib varakult heitlus. Vennas, assalamu aleikum. Rahu sulle tulgu ja hinga halastus leiku. See on seal, kus toimunu jääb avatust peitu. Seal, kus ellu jäämiseks käib varakult heitlus. Vennas, assalamu aleikum. Rahu sulle tulgu ja hinga halastus leiku. Sõda valmis algama, siin kujutised paksu keti otsas mandalat. Sest rist on muutunud ilu esemeks püha kandamas. Sest kuningad ei usu jumalaid salgavalt. Üks taevas kuid usu üle vaieldakse jumal looja. Kui kes lõi jumala vaikselt varem. Inimene lõi jumala, seega inimeses paikne pareng. Seega hinged lähevad, kus inimene raiped paneb. Kristus või islam pole kirik, kui sa vihikus viha. Tapmine pole raamatu, vaid isiku viga. Õpetatakse lapsi vihkama ja põlgama musti. Kuid iga hidamaine indiviid ei ole muslim. Hajab südame paaks, et inimkond ahvistund. Kadund inimeste vaheline haupaklikus. Pisarad ei kutsu kaastunnet, vaid vastikus. Tõe rääkimine pole profetlus, vaid lapsikus. Ja riigis pole kahjuses 101 pärdikut. Annetand võõrale, kui enda oma on nälginud. Annetand hingi, kes ei naasnud, vaid suri. Või kes naasnud hingeta, sest käsk oli tulistada. Kodumaad saab kaitsta ainult kodumaa mudas. Ja terrorism ei ole usk, vaid fanaatikute sulam. Aga kes olen mina, et mõista kedagi hukka. Mu sõnad pole jutlusa, olen nagu kondine Buda. See on seal, kus toimunu jääb avatus peitus. Seal, kus ellu jäämiseks käib varakult heitlus. Vennas, assalamu aleikum. Rahu sulle tulgu ja hinga alastus leiku. See on seal, kus toimunu jääb avatus peitus. Seal, kus ellu jäämiseks käib varakult heitlus. Vennas, assalamu aleikum. Rahu sulle tulgu ja hinga alastus leiku. See on seal, kus toimunu jääb avatus peitus. Seal, kus ellu jäämiseks käib varakult heitlus. Vennas, assalamu aleikum. Rahu sulle tulgu ja hinga alastus leiku. See on seal, kus toimunu jääb avatus peitus. Seal, kus ellu jäämiseks käib varakult heitlus. Vennas, assalamu aleikum. Rahu sulle tulgu ja hinga alastus leiku. Vennad ja hõed, assalamu aleikum. Vennad ja hõed, assalamu aleikum. Vennad ja hõed, assalamu aleikum. Vennad ja hõed, assalamu aleikum.